Асовет Еидгыла Афырхаҵа Уарлам Алықьса-иԥа Габлиа анышә дахьамадоу Тамшь ақыҭа ибаҟа ықәыргылан Асовет Еидгыла аныҟаз, аха Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз ақырҭцәа иқәхны иргеит. Убри аахыс афырхаҵа иҳаҭгәын баҟада иҟан. Абаҟа аиҭашьақәыргылара хацдыркит шықәсқәак раԥхьа. Аскульптор Руслан Габлиа иаԥҵамҭа иахьа иаадыртит. Афырхаҵа иҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭазҵаз рыбжьара иҟан атәыла анапхгара. Иара убасгьы Тамшь ақыҭа официалла иаадыртит Уарлам Габлиа исахьа зну амурал. Араҟа ашкол хәыҷқәа инарыгӡеит аибашьра иалиааз ашәақәа, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Уарлам Алықьса-иԥа Габлиа диит Тамшь ақыҭа 1902 шықәса рзы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ихьӡеит амина аршәыҩцәа рбригадаҿы арра маҵзура дшахысуаз. Ашьҭахь иара абригада командирс дҟалоит. Уарлам Алықьса-иԥа деибашьуан Аладатәи, Нхыҵ Кавказтәи, Аахыҵ Кавказтәи, Аԥшьбатәи, Ахԥатәи, Украинатәи афронтқәа рҿы. Аибашьра иалагӡаны фынтә ахәрақәа иоухьан, аха ҩаԥхьа дгьежьуан афронт ахь. 1945 шықәса хәажәкырамзазы Уарлам Габлиа напхгара зиҭоз амина аршәыҩцәа ргәыԥ Венгриа Естергом ақалақь аҟны ԥшьаха-ԥшьымши архәҭа хадақәа ирҟәыҭханы аӷа иабашьуан. Иара абраҟагьы Уарлам Алықьса-иԥа ӷәӷәала дхәын, аха аибашьра адәы аанимыжьит. Габлиа Варлам Алексеи-иԥа аибашьраҟны днеит 42 рзы ашықәс. Даннеи, инаркны миномиот арасчиот аҟны дгыланы иҩызцәа, иқәлацәа аибашьра аганахьала аџьабаа ибон. Усҟан иҟан Северный Кавказ деибашьуан, Южный деибашьуан, Украина ахԥатәи, аԥшьбатәи абригадақәа рҟны дрылахәын, деибашьуан, дахьыҟазаалакгьы иахьабалак аԥхьагылара ҟаиҵон. Асовет Еидгыла Афырхаҵа Уарлам Алықьса-иԥа Габлиа аибашьра аҟынтәи дгьежьит рашәарамза 1945 шықәсазы. Анаҩс 1982 шықәса рзы иԥсҭазаара далҵаанӡа дынхон Очамчыра ақалақь аҟны. Згәы иҵхоз рацәаҩын Асовет Еидгыла Афырхаҵа ибаҟа ақалақь аҟны иахьыҟамыз. Ари азҵаара иалацәажәахьан 10 шықәса раԥхьагьы, аха иахьа уажәраанӡа иӡбаӡамкәан иаанхон. Сара сзыҳәан акы дсашьоуп, ҩба, ҳажәлагьы, амилаҭгьы дзырызго, Асовет Еидгыла дуӡӡа афырхаҵа ҳахьӡ зхыз, зхаҵара иара аԥсуаа ашәа зырҳәоз. Иҵегь исыцхраауаз аҷкәынцәа ыҟан, иахьынӡаҳалшоз аус адаҳулеит. Сара сзыҳәангьы иагьхьӡын, акы, ҩбагьы ответственность рымҳәои, анагӡара, сара истәыз, сара исашьаз, исзааигәаз аӡәы иакәны сихәаԥшуан, иахьынӡа алшаз жәбоит. Абаҟа аартра иалахәыз аиҳабыра рхаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Иара убасгьы ихырхәоит ҿыц иаадыртыз афырхаҵа ибаҟаҿы. Асовет Еидгыла Афырхаҵа Габлиа Варлам. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылоу Очамчыра араион ахада Алхас Кациа иҳәеит ари ахҭыс араион ауааԥсыра рзы аҵак ду шамоу, ирыдиныҳәалеит иааиуа Аиааира ду амшныҳәа. Сара раԥхьаӡа инаргыланы ишәыдысныҳәалар сҭахуп, абриза, ари ҭоурыхмшуп ҳара ҳзы зҽалазырхәыз, абриза алшара ҳазҭаз, абриза абаҟа аартра, Тамшь, ара, ақалақь Очамчыра, зегь абзиара шәзаалат, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, знапала акыз зегьы, еиҿызкааз зегьы, зегь абзиара шәзаалат. Исымоу аамҭа иҭагӡаны исҳәар сҭахуп, ишәыдысныҳәалоит Аиааира ду амш, агәабзиара, агәамч Анцәа иаҳзааинагаат, уаҳа иҳамбаат, аибашьра, аҭынчра Анцәа иаҳзааигаат, ажәҩан цқьа Анцәа иҳаиҭаат, аԥеиԥш бзиа Анцәа иҳаиҭаат, абзиара шәзаалааит зегьы. Афырхаҵа иҭынхацәа ҭабуп ҳәа рхырҳәааит Варлам Алықьса-иԥа Габлиа ихьӡ анаунагӡатәразы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа. Ҳаиашьа рахьӡала ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иахьа иашам, иҭоурых дуӡӡоуп, аибашьра дуӡӡа, ҳабацәа, ҳабацәа рашьцәа, ҳабдуцәа иаҳзаанрыжьыз аҭоурых. Убри аԥхьа инаргылан, ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, абра уаанӡатәи араион ахада Беслан Владимир-иԥа аус адиулоит. Ари аҩыза аус ҟалартә еиԥш Аслан Гьаргь-иԥа, абарҭ аскульпторцәа имтәаӡакәа џьабаа збаз. Иашоуп, аҭоурыхаҿ иаҳхамышҭыроуп ҳабацәа, ҳабдуцәа иҟарҵаз, иаҳзаанрыжьыз аҭоурых. Убри пату ақәҵаны иаҳмырзартә еиԥш аамҭа Анцәа иҟаиҵаат. Иааиз, џьабаа збаз зегь ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ныҳәа ԥшӡала ҳаԥылалартә еиԥш есымша Анцәа иҟаиҵаат, аибашьра Анцәа иҟаумҵан. Иага аамҭа царгьы, Варлам Алықьса-иԥа Габлиа иеиԥш иҟаз афырхацәа ҿырԥшыганы иаанхоит изызҳауа абиԥара рзы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.